perkenalkan, saya dengan Dita. Saya seorang karyawan dengan 1 orang anak. Kebetulan saya dan keluarga cukup sering bepergian di tempat yang udaranya dingin dan sejuk untuk refreshing. Namun juga ada efek sampingnya loh. Kadangkala kita juga badan mudah terserang masuk angin, flu, sakit tenggorokan, atau bahkan mungkin terserang gigitan serangga. Nah, tapi sekarang saya sudah nggak khawatir lagi karena saya sudah selalu bawa sahabat kecil saya, yaitu peppermint oil dengan banyak khasiat ya. Peppermint oil ini mengandung 100% minyak peppermint murni tanpa tambahan apapun, sehingga bahkan kita bisa mengkonsumsinya dengan langsung diminum. Nah, peppermint oil ini membantu keluarga saya untuk menghangatkan tubuh di udara yang sangat dingin. Kebetulan suami saya kemarin juga mendengkur cukup keras. Saya oleskan di lehernya dan kemudian dia bisa bernafas lebih rileks dan tidak mendengkur lagi. Satu hal lagi, anak saya juga bermain di playground, kemudian ada bentol dan ternyata dia merasakan gatal. Lalu saya oleskan di tempat yang gatal. Besok paginya dia bangun, bentolnya hilang dan gatalnya pun sudah tidak terasa lagi. Saya sungguh berterima kasih sekali untuk peppermint oil dari Sinergi.